Сахасыр информационный берег күнюскі тағарытын көрі оғыт бастан, сүрін сонынтан білсін. Кынал байыны жайыға күттағы Джорджону медицина көмәтінен қатшырға әбе қатшы көрілі. Үксаллағы бұғы майғы тақсап түгенігер сұнтар бағарын айдыра түхі бәлемдерей. Оғыны түрәбі дөйдуға бәренелі болырға ете кәлін тегінен барыға. Анал байыны жайыға күттағы Джорджону медицина көмәтінен қатшырға ден дөйді бұрабытластыватын саппас фонда тұттан 230 кәрінге миллион сол көвайтырылыға. Жағалға премьер Михаил Мишустин әлі баттады. Медико-биологическай федеральный ағынстыва специалистері байыны дырға сухал анал онтан дағды нерденер көмәні күністері түйіндерің оралыр. Мобилін әйтірәттері тәриелілер, отын көрілдіпіт үп қатшы МТОМ оборудонетлағырға Москваға бүттен бірге біттен ұруттыр еккерділерін ағы форум баратурар, манна түрдің бес дойды, онына Россия ағы 19 регионы күттір. Бастығы күн сүрін тәрәхінінен президент Владимир Путин күттілағы анды дүтаға біремен зұттары болла, ол етінен бұсыл ұстата волонтер үлетігір бастың бірі ектір бәлетәтілер. 13 анал атынан 5-6 кайлағына қарадыланна, Сахасариттен медицина волонтердіра бастың медиа проект номинацияға кайлағынан аттыдына. Отан форумға республиканың 15 кейі білгенлерер, келінер ұртылырғыр баға түнен тәрелебін қолбағықтар бәрісті беделдері балдыр. Бұл дайдығыт президент Владимир Владимирович Путин әпеден күрдік Россия сүрін күйе бұл волонтердарға барден. Россия өтінен сүрбәттен тақсы миллион кеге күннете үті өзеліңің ұрғат жарден. Ану бұл аға күрдігін дағаны саға сірі қалсы бат. Беге бары білебет бұл пандемия сағаланы ғыттан, бұл бағарды болын, білінгі да тұрыққа. Беге тұхыншаттан тақсы волонтердар бұд, қаз күн айы, бұл военнослужащайдар жекіркеттерігер көмінің оралылар, Якутия Слободиян, әпшесіні қамсағынығынан ұйтылар гуманитарны, көмегі әме күттіңі лағыджалар, қазда тақсы тоннаны елді бардылар. Оны бұл қамсағынға күджік дағаны сақасырын ұлақтақтарын ұлақтақтыңыздар. Республикаға түйет күхіңі сол арылынна. Ол күрдік Нюрба районығар, Нюрба әңілчі қайсқатынан аммалығығар, амма чакыр онна амма ұсмайы сұнтарға түбей сейе тұхайытынан мастығыны сұрыты көңілінне. Күн бүгін республика үрінен барта 10 сәтті мұз сол өлелер. Дойды пенсионнай оны социальный страховкалағын фондаларын қолбон, бір социальный фонда тіріяқтыры. Манна анамыт семинарға чугастағы кехілгі көхі сүрін түхімақтарын жүлестілер. Бұ күрдік жағал социальный өңіні оңыруыны түргететір сұрықта, оны жонғы судырғу боларын тұғығарлылдыр. Білен тұрар келім офистарын ұруқтара, нәхеленияға көрілілер түлебірі бері салғаны, сөбе амалын бағалақтарға ұруққа адыры сәмейолар ибад. Саңырдылы бұд фонда келер сыл 90 ютуттан үлетін сағалдыр, бұдығынан яқа дойды президент өсі сайын ливаттабыда. Әйілгі салтан үләйттерге ұлғанулар едіқсі бат. Үлі бері әтшілер бір фонға отчетніс берілдір. Өлігін болғаны кенлерге үліті чіптен берір. Проактивқы барытақ әді түлін ұтырпыдай, ол жа күрдік түлінір, анығыз қысылған. Республикаға тымны ел бәбіті білетініне бұтығынан Роспотребнадзор етінірер. Көрдірі эпид кербіне екі төгіл қоғарар, лаборатория чінші бітінен гриппозная хоқ этиология виру әлбәқ. Республикадағы социальный өңіні оңырар келім кинолоқты ақтырғар, оны әрчім полустационар көддірі әтшілерігер дұробия жарбанкада болла, тірәхін дұробияларғар қачақтағы жандикада тенетінен барда. Ағам састақтар, ембелеттер дұробияларын республикадағы клинический балығы специалистері чіншеділер, бағылағы жан өзі аппаратығыр ес органларын сүрақтарын бірбекілеттілер. Жарбанка күржағастар жерлергер сұлыты ғытылдан, нәхіленіне социальный өңіға ордық надер араңатығыр. Табығастағы ұсловені тәрер етеніне ғырыны әрді бұларға сөптіғ диагнағы тұрарыңы көмеліхір. Бұ акция сүрінен, бұ дұробияларын қатшықтақ, онына соғытық күржағас жон дұробияда чепдігерергер, онына инники өттігер кенлер бейлерін сайынларан, онына бұл ұлыққы жеген чепдік олырылдарын тұғығар аналлах. Бүгін кардиолог біраз бар, қарақ біраға, лор біраз, үгес боларын бұғытынан бұл ис органнары көрер өзі аппарат бар.
Төһөдө арга дойдулар ологу жагага арасы түттен качакты турайды сатабыттарын үрдүнөн сакаһерин оңорон тахараачылара улаханлык атактаматтар олыгер саха бултырылды. Билген кыһыңгы кемге атактаңаа ордугатыга барар, аны теңе алжамбыт этер бэхэ барахтаталлар, терилте хылга 2 тыһын чапара этер бэхи, тене 10 тыһын чапара тири атактаңаан тигерге сурумута сүнүнөн ситте. Атактаңаан 2 сыгынан тиген үлө көхтөктүк барар. Жон багатын учуттан этер бэхи, уна атактаңаан сылас качыстуулаг гына оңорорго жолуалдар. Материаллар бүтүн тиге битти. Хыбылдарына хакарейттен ити камагаттык токтонбабыт. Чоолан Черской, Анабар улустарытан уну элбак табалактар. Бойлок булланы Россия дүйөт мүсөрө компания бар. Борской уну Арзамас тен тоха бар. Олар тонерли. Олар кимдер булланы ити подошны болугу бие харамарын. Химия бүтүгөр жа көшөмө көрсөтүп. Лекиндер химия барта тасаттан кириген тонны бригини уже багадлар була, последний тарбалар он кимдер шөйдик агалдар. Бахар Аксаллах түген жылтын кемтен тутулуга хукулар эри статистика көдөрөнүн ордук жыл тымны кемгеронна сасыдан тахсарабыт. Тымны жыбардах бир күн ытылыбыт баһарны сулус павирага тугу көдөрдү. Ольга Захарова белемнебит сюжета. Маннык Аксаллах түгенге баста күмүнүтөлөр улахан солталактар, ордук гелектер түргөн тарган туттунулара, бурабыланы билеллере эден эниги итин боксор, кас бидди мүнүтө күндү. Дейгер туспа мучуман, баһарнай олаттар умайы турбут сирин, булан суханлык умуроруга турунандар, сороктор коска калбыт үлехити быйгыллар. Көрүк бетиретивер, эбиекке каста баһарнай техника, сухал кеме уанна үс у бармасына, тогоруга мухуммулар. Манны көрөктөн нехиленик саллах түгөнгө жаһандын серге сулуспа сотрудниктарын ону хабелемдерин эмесин этер. Пожарно тактическое учение болду. Манна 2 сырангандан тагыстыбыт. Сложно кирсер. Онун кого эвакуациялары үшүгө деканада. Онда барта по плану этеңе болду. Умайы сибикете бу истенер сыктан биллибит. Көстөрүн курдук манна от көз элбек өтүктөн сагалана рас оборудование туганылар. Ону хабит етраны таңа сап кыры кырытынан. Үксе синтетика болара сереиллер. Олус тухалак үйөрөгө бардыбыт бүгүн. Ийеден кийүй бедага түтүттөн келиянсеп, анын бары баһарына түттөн олус биле херектак болум. Үйрөк түмүгүнөн баһарны сууспа сотрудниктары бар итаастары ыйдылар. Маннык улахан эбиекке Аксаллах быйга майгыга белем болууга ырытыгы ыйы керди каянданада. Кайдах конструкциялагын, кайдах кандан костурда баарын бээбит этчилдер битер эменада, онуна бул үлөхеттерге эменада эннек. Ото бүгүнкү түмүгүнөн кайдах гана ошибкалары бар. Этетеле этибит, ону бээлери жондор бул үлөхеттер биле өйдө бил курду каалаңалар кимдерге. Уже баарын белемнек бололор. Бүлүгөрдө кулахан культура уурагайгар баһарына сулуспа үйрөгө аан бастыкытын ытылынна. Культура үлөйттере бет элбага билдилер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Москвага саха сирин аныгы историятын сырдатар, аныгы сахалык эпсенерден антологияны сурахтайтылар. Кенегега 91 сылдан 2-нче сүрбе 1 сылга дери история карахата юлынар. Кенеге бастыгы балахатыгар Өксөкүлө Халөксөй соготу холар Яз Кулаковская кепсене тылбасынан келді. Антологияны дойду литературага институты таңын тахарда тылбас кәлбәхүр ячу лелесте, онтан кенеге тас көстүйтін Анна Осипова небесный табун үлете киргетті. Көрсүйгі саха хүр ячулара литература институтын бересте бителлері кытынылылар, бірайя кетінен национальный литературының Россия народтарын ологон жаһаган историятын үйрөтөргө төхүү болууга. Салгы кинеге экиз жаһан белемнияктары манна эдер сурьячылар кепсенери кирига. Төртүнчү автордун автордор кирген жаллар сахалы кепсен урьер автордор. Олор кепсендерин учулу тылбастанан тагыста мандык проект бүнүнө кандаганы таксалык. Мунун биеттин литературный институтка улхан макталлахпыт. Кинилер бу курдук бигиттен тохту үбү хатчыны эрейбекке бу кинигени бээлери оңорон таарбыттыргар тылбаахын бээлери оңорбуттыргар бии билден турар кинерге улус улахан макталлаакбыт онун иникитин кинери кытта өшү бирге билерге билеммит. Сака ахын үөлүн сиэрин томун чинчийбит этнограф учуонай край үрөтөөчү Андрей Савин аатын үйетитен кини материалларынын түмүлүбүт гончарное ремесло Уйыкбутов ден кинигени үрөктөөтүлөр. Кинигени история билимин доктора Екатерина Романова, онна история билимин кандидата Наталья Данилова таңан тахардылар. Манда Андрей Савин арас экспедицияларга жан сахо омук төрүдүгестерин жарыктарын үйрөппит чинчийбит материалы туганылар.
бейте сурьян халарбыт үлелерем екетілер. Тарахиня история билимин кандидаттара, Чурапчылуғыттан делегаттар, краю рететчілер, Россия кейн регионарыттан бұға видео себәхінен ученайдар кытынылылар. Кенеге историяны, этнографияны, фольклору онна краю ретіні интерегергер ағачылар ғананыр. Дрендриш булатта билдерин курдук сахабелиллах этнографа фольклору хомиятчита сүддэг албах экспедициялар гасылжан бу биги сахабыт төрөт омуктар фольклордарын баратын сурьян бичен калды бики болар. Бу кинге 200 экземпляр олеген болдугана билден турар. Алык бу эгге качуга сер жөнгө ордук тохалак болары болу диген сандыбын. Онтан барытын никетин элбетер кыг эми өскөгө диген дибин. Үйнер көлөнөнү төрөбүттөрүт сиригер берин илах боларга ити билиңи кемиңе ордук солталанна. Юрак кахаларгар чолан осколаларга үлө бар барарарары бир идеология суох. Бутугунан республикатага семинарга этен туран келим тихикте ахулени сүрүнүргө тохолатылар. Төрөбүт дойду тардыылах төрүт циркүндү, ону хараныр аргачылыр булгурубат күйү ордук уолоо катары кадиен этеллер семинар кыттыылахтарам, ону хандык неманан угугунарыкка кайда каамыынан сирдиякка сөбүйден сүбелерин колбоатылар. Арга дойду түттен информационный серии боло турдагына оолор бутун кайдак манны бирге көрөмөт оолор кайдак сөпкө үйтер бетин кепсетекбит. Билигин үгүс улуска баянный патриотический клубтар уруккуну сөргүтен ыччаты муннан тардан эреллер. Алара бестех 2 номерде осколатыгыр факел клубтахтар. Үөрүнөчүлөр манда сылжан алын баянный жыланы үөрөтөллөр, жарыктанан эттерин хаандарын бөгөргөтөллөр. Бул огото билген туран кини ханның спешиалны халараттан бол бакатыту бетин оттотунан көмүшкү үстей болукта. Күш өй санатны оны ханны көрө байенней хата буллары көрө дагатын нерин яктак. Оны көрө ханы ин тулуя көрүн яктак. Ыччаты ИТ-ге сыганнак жон уопуттара карабахам, итирери аргам тарган болбакка бир сомого санаанан ыйынан ыччаты ИТ-ка диен семинарга эттилер. Онну ортонал үрактерилтелере каян да кыттыгактактар. Онтон уолого иесири көмүскүр жохун аналын Антон Пахомов өссө кадыттар интернат осколларгар үөрүнө сылжан өйдөбүтө. Билигин Себес техникумун студияна. Олок бутуар боло турар, спецоперация, аны поддержкалаган каян бу народка олок патриотический воспитание олок күйс канадалак жаны. Республикадагы семинар геройдор күндөрүн көрсө терилинен бели күнү аксыны 9 жылдыгар олуктоогун историяны кытта ситимнеах. 1917 жылга дейин ити күн Георгиевский орден кавалердерин кестилерим. 12-17 жылдан дойдуга уулуччу бериниле геройдору колобур туттан сүгүрүелдер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Күнүскү бери бетитен нек сонун аракет өппөккө көрүң, эденге болуң.